Nĩna wĩkwatyo mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kana wa matukũ 25 mwei wa 8 mwaka wa 2022. Na ĩndĩ nĩ mwendonĩ wa saa 1:30 maũvoo ma ũsakwani 2022 nĩũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Lilikana nĩ mũthenya ũla magavana 45 methĩwa maiya kĩthitũ kya wĩa kwoseleela ovisi. Lilikana nĩnĩsĩ aingĩ mwĩkũlya nĩkĩ 45, nũndũ kauntinĩ ya Mombasa na kauntinĩ ya Kakamega methĩwa maikũna kula sya ũgavana wa kwambĩlĩlya ũũ ũkĩte wa matukũ 29. Na ũmũnthĩ nĩtũkũmbanĩsye maũvoo meũkonia kwĩthwa kĩthitũ kwa magavana mũno ma vaa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Na ĩndĩ tũfikie na kũneenany'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nenge mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala ngũnengeleelya o vamwe na ũtũmani waku kwa magavana maitũ ma Ũkamba ala methĩwa maithwa kĩthitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũkamba wĩ na magavana eũ, Mutula wa Makueni, Kitui nĩ Malombe, nake Wavinya Masakũ. Kalonzo Musyoka na Charity Ngilu measya mena mũĩkĩĩo Azimio nĩ kũsinda ĩkoani kotinĩ wa Supreme. Johnson Sakaja kũavĩthw'a kũtw'ĩka ngavana wa Ilovi, William Ruto aimũkathĩĩa. Na ayumbe eũ ala mananyuviwe kũthokywa mbungenĩ nene kwĩ ũmũnthĩ na ũnĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya yu nĩũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ngavana mweũ wa kaunti ya Makueni, Mheshimiwa Mutula Kilonzo Junior, nĩwamenda athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti mathũkũme kwa kĩthito. Aiweta kana nũkwĩthĩwa ailyaĩlya mũno kana metho make ethĩwa amatũmĩte vo na kũĩkĩĩthya kana maũthũkũmi sekitanĩ syonthe nĩmatwaiwa. Aineena kĩwanzanĩ kya Ũnoa Grounds mũsyĩnĩ wa Wote ĩtina wa kũya kĩthitũ kya wĩa e mwamba na mũnini wake Lucy Mũlĩlĩ, Mutula nĩwavikĩa na kwathana kana nũkũkwatĩanĩa na ma MCA ma mbunge ya kaunti ĩsu na kũĩkĩĩthya nĩmavĩtũkĩthya mbanjeti ya mautĩo kana supplementary, na ĩla ĩkũvikĩĩa kwĩtaana ene nthĩ ma Makueni ala avinyĩĩe mũno nĩ nzaa katĩ wa maũndũ angĩ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũvikie Ũnoa, na ĩndĩ nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Ĩsyĩtwa ya ngavana mũnyuve wa Makueni yu nĩyavutĩka, na ĩsyĩtwa ya ngavana wa kelĩ wa kaunti nene yusĩe ũĩmi wa matunda me lũkwata, ũĩmi wa ndakĩthi, na umo wa asomi ma kwĩkwatya kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior. Wapi kelele? Mũsili mũnene wa makoani nthĩnĩ wa koti sya ĩũlũ vaa Kenya, Robert Limo, nĩwamwĩthya kĩthitũ Mutula Kilonzo Junior na mũnini wake Lucy Mũlĩlĩ mbee wa makili ma ene nthĩ kĩwanzanĩ kya kũluta katũlyo ka mbe na kĩthuma kya ng'ombe kya Ũnoa Grounds. I, Honorable Mutula, sorry. Sorry. And that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya without fear, favor, affection. Eatĩanĩa na mũsyĩ wake, First Lady Mũwandu wa mbee, Her Excellency Anita wa Gavana, nĩmanengelelw'a lĩngĩlĩa wa kũtongoesya kaunti ya Makueni kwa myaka ĩngĩ 5 yũkĩte, kwĩanana na katiba ka Kenya. Ũneeni wa kĩbwana wa kĩla nyũmba o kalila, yu ĩũlũ wake nĩwakũnwa langi wa buluu, na veeyandĩka woni wa kwĩka nesa na ũlũngalu wa Gavana Mutula. Nĩ woni ũla ũmũnthĩ ũkwonekana ũmũkatĩtye mĩmeo, na kĩtuminĩ kĩu wĩki wa nesa mbee nĩwaũtangaasa. Kavindanĩ kaa ma Makueni makwetwe nĩ kakũtĩ kana nzaa, na nũndũ wa kĩlangasi, na ĩndĩ mũsimu wa mbua ũla weteelete, ngavana nĩwaweta kana kĩvalũa kya mbee mĩthenya mĩvũthũ yũkĩte nĩ kũvĩtũkĩthya kĩla kĩsĩkanĩe ta supplementary budget, kana budget ya mautĩĩo ya kaunti ya Makueni, na ma MCA ala manyuviwe kũnenga ene nthĩ lĩu na mbeũ ya kwĩyũmbanĩsya mbua yũkĩte. Nĩnathiũkĩe isio ii syonthe, kwĩ thĩna, kwĩ nzaa. Na nĩenda andũ ala meũseũvya livoti na maseũvye mĩtũkĩ. Nĩ kenda tũseũvye supplementary budget, twamba ũmũmanthĩa lĩu. Tũimũmanthĩa mbeũ. O ĩngĩ, Ngavana Mutula nĩwavuva ngũlĩ kwa mabroka ala moosie aĩmi ma Makueni ta kĩkĩlĩlo, na kũĩkĩĩthya kana nũkũka na mũtindo mweũ wa kũĩkĩĩthya kana kĩla ĩtunda, ndengũ kana lĩu ũvandĩtwe vaa Makueni ũkaũwa na vei wĩ na ndaĩa, kavindanĩ kau akĩtangaasa kwĩtha e metho na athũkũmi ma kaũnti ala mate kwosa wĩa ta wĩa. Nĩ kenda wĩthĩe andũ ala meũka kũũ mekũũa syĩndũ sitũ, twĩamba ĩw'ana ũthooa. Na ndiseũvya marketing authority, imwana ii siũtũũa kũũ siimantha wĩa na syĩ na madigrii, tũkamanenga masungwa maitũ makathi ũta. Ndio mwana natiwa mũsyĩ. Syokai wĩa. Mũndũ ũla ũteũthũkũma nĩ mũthũa na mũtulu. Kũndũ kũla kũũtutwa, kũtutwe. Yesũ ta ũkĩte ũnĩ. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwavika kyathĩnĩ kĩĩ na ndongoi syĩ kĩvathũkany'o, Kalonzo akĩonany'a na kũweta kana yu nũkũthũkũma na mũuo kũsyĩma kĩvĩla kĩnene kũũya Ilovi vate na kelele wa magavana, akĩweta kana magavana ala manaumie mainathũkũmaa mwene nthĩ, ĩndĩ manaĩ nzikaĩonĩ sya kũmũmina kĩ-siasa. Eka ũndũ ũngĩ, Mutula na Wavinya na Doctor Malombe, nĩneena Kĩkamba, nĩmambaũa mũkuo. Nĩmwĩsĩ ũndũ mambaũa mũkuo? Ũnaneenaa kĩla vandũ, Kalonzo ĩ, now'o kwenda president. Namo magavana atatũ, magavana atatũ, magavana atatũ, magavana atatũ. Yu meva? Kũkitana na nzaa, kũkitana na thĩna wa kĩw'ũ, na ĩndĩ kwaĩlangya ũĩmi vaa kaũnti ya Makueni nĩ syĩndũ itatũ ila ngavana mweũ wa kaũnti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior wethaa weteatha ũkwĩtha ayova kavyũ kũndĩ na kũikwenda nasyo kũĩkĩĩthya kana nĩsyathũkũmwa nthĩnĩ wa kyathĩ kyake kya kũĩthya kĩthitũ kĩla kyatwaiwe vaa mũsyĩnĩ wa Wote kĩwanzanĩ kya Ũnoa. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Wĩa mũseo mũno, mwana Mũtũnga, na ĩndĩ nake mwana Mutula, nĩ congratulations mũno, na twĩkwendea ũseo nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa kũthũkũma andũ ma Makueni ũndũ ũnaweta kavinda kala ũnetasya kula. Tũsonge na mbee maũvoo angĩ ta asu. Kwa ĩlungu ya myaka 5 yũkĩte yu, ũtongoi wa kaunti ya Kitui wĩthĩwa mokonĩ ma Gavana Julius Makau wa Malombe na mũnini wake Augustine Wambua, ala mavikĩa na kwĩthwa kĩthitũ kya wĩa kwĩ ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya mawonany'o ma ũĩmi kya Ithookwe, kĩla kĩ Kyangwithya ya umĩlonĩ wa sua nĩ Kitui kya Katĩ. Malombe asyokethya kĩvĩlanĩ kĩĩ ĩngĩ ĩtina wa kwĩthĩwa newe waĩ ngavana wa mbee ateo nyuvaninĩ wa mwaka wa 2017 asindwa nĩ Ngavana Charity Ngilu, ũla wevetanga ovisinĩ. Malombe nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwaweta kana mĩthenya 100 ya mbee ya ũtongoi wake eethĩwa aikwamũa mĩlati ĩla ĩkwamĩte kauntinĩ ĩsu na kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũiiti masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui, katĩ wa maũndũ angĩ. O na ũu wĩ o vo, o tondũ Onesmus Kyalo ũkũlivoti nĩ kana ngavana umaalũkĩte Mwandu Charity Kaluki Ngilu ndanavika kyathĩnĩ kĩu, na ĩndĩ eethĩwa aitũma ũtũmani kwĩsĩla mũtandaonĩ wake wa Twitter na Facebook na kũmũkathĩĩa Mheshimiwa Malombe. Ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaunti ya Kitui na ĩngĩ ũnasakũwe kwa ĩvinda ya kelĩ ta ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwethwe kĩthitũ kya wĩa ta ngavana wa katatũ wa kaunti ya Kitui na kũnengelelwa vendela ya kaunti o vamwe na katiba nĩ kenda kwambĩĩsya kũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kwa ĩlungu ya myaka 5 yũkĩte, vala waĩthwa kĩthitũ kya wĩa nĩ mũsili wa makoani George Odunga kĩwanzanĩ kya mawonany'o kya Ithookwe, kĩla kĩ kĩlomita mbũthũ kuma mũsyĩnĩ wa Kitui. Kyathĩ kĩĩ na kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi e vo mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ambunge kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ya Kitui na amemba anyuve kuma mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, katĩ wa atongoi angĩ. I, Honorable Doctor Julius Makau Malombe, swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Kitui County. So help me God. Ngavana Malombe nĩwatha ene nthĩ ma kaunti ya Kitui mĩthenya 100 nthĩnĩ wa ũtongoi wake, ethĩwa ethĩnĩkĩa mĩlati ĩla yakwamie masivitalĩ kauntinĩ ya Kitui, vala waweta kana nũkũĩkĩĩthya masivitalĩ mena ndawa sya kwĩana, Malombe nĩwaweta maũndũ ma kĩw'ũ akamanenge mwanya wa mbee kwĩsĩla kwĩnza masilanga na kũkĩlya ũĩmi nĩ kana kũkita na nzaa kauntinĩ ya Kitui. That was a level 4 hospital in each sub-county. We have eight of them. These are the constituencies. A level 3 hospital in each ward. A level 2 hospital in each village as well. Modern maternities in each level 2 and 3 hospitals, and an ambulance in each ward. Education, construction of modern ECD classrooms in every public primary school, and collaboration with the national government to improve primary and secondary schools infrastructure and to install Wi-Fi in every youth polytechnic. Kavindanĩ kau, nake mũnini wake Wambua Kanani nĩweetĩkĩlana kũkwatĩanĩa na Ngavana Malombe nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo wa kũtwaĩsya kaunti ya Kitui na mbee nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, na kĩla kĩvikĩtwe nĩ makili ma ene nthĩ. Ngavana umaalũkĩte ovisinĩ wa ũtongoi kauntinĩ ya Kitui, Mwandu Charity Ngilu, ndanavika kyathĩnĩ kĩĩ kya kũnengeleanĩlya nzũma ya ũtongoi. I, Honorable Augustine Wambua Kanani, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Kitui County. So help me God. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla wavika kyathĩnĩ kĩĩ nĩwaweta kana nũkũkwatĩanĩa na Ngavana Malombe kũnengane ũthũkũmi mwaĩlu kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, vala ĩngĩ wamatũngĩa mũvea ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwondũ wa nyuva magavana atatũ ungu wa kyama kya Wiper, vala waweta kana ena mũĩkĩĩo aa onthe nĩmaũthũkũma ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa wĩkĩĩku. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea mũno Ones, na ĩndĩ Mheshimiwa Malombe nake tũmwendea ũseo nthĩnĩ wa ovisi aisyoka ĩngĩ kwa tamu ũngĩ, na ũla nĩ tamu wake wa mũthya ĩtina wa kwĩtha atongoesye kaunti ya Kitui kwa myaka 5 tawe ngavana wa mbee. Tũke Masakũ, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwenda ene nthĩ na mũno aatĩĩi ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo ĩvindanĩ yĩĩ koti mũnene wĩna ũkũmũ wa Supreme ũendee na ũthĩnĩkĩa ĩkoani yĩla ĩnathakiwe nĩ ngwatanĩo ĩĩ yĩleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Aineenea kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium kyathĩnĩ kya kũavĩthw'a kwa Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi kũtw'ĩka ngavana, Kalonzo nĩwaelesya kana ethĩwa asili ma makoani kotinĩ ũũ nĩmeũthĩnĩkĩa ĩkoani yĩu ũndũ vaĩlĩte vate kwĩkĩa ũkalĩko ũmwe, nĩvatonyeka maũndũ makaalyũka na mũtongoi wa Azimio, Raila Odinga, akanengeleelw'a ũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Daniel Mwongela nĩwatinda vaaya Kenyatta Stadium na atũmbanĩsye ngewa. Kyathĩnĩ kĩnene kya kũnengelanĩlya ũtongoi kuma kwa Doctor Alfred Mutua na mũnini wake Engineer Francis Maleti nginya kwake Mwandu Wavinya Ndeti na Francis Mwangangi. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ndenda ene nthĩ va nthĩ ya Kenya maendee na kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo ĩvindanĩ ĩla mathĩna ala manookĩlile ĩtina wa ũsakũani mũnene maendee na ũthĩnĩkĩwa, na maũnyungunyĩsyo ala manookĩlile ĩtina wa maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kũthĩnĩkĩwa. Azimio One Kenya has gone to the Supreme Court, and I urge patience. Subira yavuta heri. Tunaimba kwa wimbo wetu wa taifa, "May justice be our shield and defender." If we get rid of our justice, then we'll have no defense. We'll be a defenseless people. But I believe God, in his sovereign nature, will preserve the dignity of this land and will make sure the rightful winner becomes the fifth president of the Republic of Kenya. Va nake Mwandu Wavinya Ndeti ndaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana nũkwĩanĩsya maũndũ ala ũneethĩiwe ndathana kavindanĩ kala ũneethiũũka ekũnĩte maleve. Mevo maũndũ meũkonĩa kĩw'ũ, ũiiti, kĩsomo na kũkĩlya maũndũ ma viasala. Maũndũ onthe ala nĩnamũtavisye twĩ kampeini, nĩenda ũmũhakikisha Ngai e mbee. Nĩtũkwakisha maũndũ asu nĩmekũendeea. Nake ũla etwĩe ngavana, Doctor Alfred Mutua, ndamũkathĩĩa mũno Mwandu Wavinya Ndeti, na ĩngĩ ndamũkũlya ethyũlũlũke na athũkũmi aseo ala memũtonyethya kũvikĩa ngoli yake ya kĩmaendeeo na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Kama kwĩtũ nĩwaũkwĩta, makakumanga. You are a superwoman. You just do your work. You know them. And you will succeed. Kĩĩ kyathĩ kĩ mwanya kya kũĩthwa kĩthitũ kwa ngavana ũmwe wa vaa kauntinĩ ya Masakũ, Wavinya Ndeti, o ũndũ ũmwe na mũnini wake Francis Mwangangi, ala yu meoselela ũtongoi kwa kĩlungu kya myaka 5 nginya vala ũsakũani ũngĩ ũvanĩĩwe ũtwaĩw'a. Honorable Wavinya Ndeti, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Machakos County. Always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Machakos County, that I shall be diligently discharge my duties and perform my functions in the said office. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ wĩ Dan kwondũ wa livoti ĩsu, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩwavikie na kwĩyonea magavana eũ ma ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, Mheshimiwa Doctor Julius Makau Malombe Kitui, Mheshimiwa Mutula Kilonzo Junior Makueni, na Mheshimiwa Wavinya Ndeti vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ twĩsonga na mbee, nĩ ũkũlĩtye ũtũmani waku nĩ wĩva kwa magavana asu maitũ eũ mailika nthĩnĩ wa ovisi na kwoseleela ũtongoi? No ũkavikĩa na kũete mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo asu atatũ navikĩa na kũnengeleelya, na ala angĩ ngwĩthĩwa ndiũnengeleelye kwĩsĩla 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twĩsonga na mbee na maũvoo o angĩ ma kĩũteti, nĩ kana ũla eĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Mwandu Charity Ngilu, nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo kana ũla ũnokitĩa ũsumbĩ na kyama kya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nũkũsinda ĩkoani yĩla ũthakĩtye kotinĩ mũnene wĩna ũkũmũ wa Supreme na aitangaswa ta President mũnyuve. Ngilu aneenea sub-kauntinĩ ya Changamwe, kauntinĩ ya Mombasa, kavinda kala wakomana na mbaĩ ya Akamba vamwe na kũmũkũnĩa maleve mũkiti wa ũngavana kauntinĩ ĩsu na kyama kya ODM, Abdulswamad Nassir. Angelina Musee nũvikie vo na atũmbanĩsye ngewa. Aineenea ũmbanonĩ na mbaĩ ya Mũkamba sub-kauntinĩ ya Changamwe vaa kauntinĩ ya Mombasa, kavindanĩ kala weethĩwa emũkũnĩa maleve mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana na kyama kya ODM Abdulswamad Sharif Nassir, ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Mũwandu Charity Kaluki Ngilu, nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo kana Raila Odinga nũkũvikĩĩa kũtangaswa ta mũsumbĩ wa katano, nĩkwĩthĩwa nũnasindĩte ĩndĩ ũkengani wa William Ruto na mwene kĩvĩla wa nzama nyuvani na mĩvaka IEBC Wafula Chebukati wa kũtwaĩsya ũlũsani nĩw'o ũnatumie Raila atatangaswa ta mũsindi. Ndikwenda, nũndũ ĩnĩsĩ baba no ũkũthi ũtw'ĩka president. No ũkũthi ũtw'ĩka. Ala mewamini takwa mambone na kw'oko. Yeah. Baba ndio atakuwa rais wa Kenya, atakuwa. Na Supreme Court inajua. Na mimi nilikuwa Bomas mwenyewe nikiangalia kura. Na huyu mtu aliiba kura zetu. Nataka kusema hivyo. Na akiwa anaiba kura, na mali yenu je? Mali yenu je? Ngilu nĩwaweta kana William Ruto ndanakwata kura mbingĩ kauntinĩ ya Mombasa ta Raila Odinga, nĩkwĩthĩwa ayumbe atano nĩ ma kyama kya ODM, ũmwe ne wa kyama kya UDA na ma MCA 26 kyamanĩ kya ODM katĩ wa ward syonthe 30, na kana ĩkoani yĩla ngwatanĩo ya Azimio Oka ĩnathakisye kotinĩ wa Supreme Court nĩmakũvikĩĩa kũsinda nĩkwĩthĩwa mena ũkũsĩ wa kwĩana. Nilikuwa Bomas of Kenya mimi mwenyewe na nikajionea kura za Raila Amolo Odinga zikiibiwa na watu hapo. Tukawarusha nje, wakarudi. Lakini Chebukati should know, hakuna pahali anaenda. Ni lazima our win, our victory irudishwe kwa Raila Amolo Odinga. Haiwezi ikaenda popote. Na Supreme Court will pronounce themselves to that. Kwa sababu ni very clear. Hapa ni sawa. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Abdulswamad Sharif Nassir aiweta kana avikĩĩa kũlika ũtongoinĩ, akaendeea na kũtetea mavata ma ekali ma kaunti ya Mombasa. Kwanza, sisi tuna imani Raila Amolo Odinga will be the president of this country. Acheni kusherehekea mapema. Ile ushahidi umepelekwa Supreme Court, my friend. Raila Amolo Odinga will be the president of this country. Kavindanĩ kau, Ngilu nĩwaweta kana kũkũĩswa kwa ũnyuvani wa kaunti ya Mombasa na Kakamega ta ũkola wa mwene kĩvĩla wa nzama ya IEBC Wafula Chebukati, vala akũlya ekali ma kaunti ya Mombasa makavikĩĩa kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũmũnyuva Abdulswamad Sharif Nassir. Na atw'ĩka poti ĩ mũitũngĩwa, mwambĩĩe kũthũkũma vo, nĩ sawa kana ti sawa? Mwĩ tayarĩ, Akamba makwa? Mwĩ tayarĩ? Tambonyei na kw'oko kura sya Abdulswamad. Tambonyei na kw'oko o nake one. Mheshimiwa. Ũũ ũka kavindanĩ kala ũnyuvani wa kaunti ya Mombasa na Kakamega na isio ila ingĩ ũnakũĩsw'e ũvanĩte kũtwaiwa wa kwambĩlĩlya twathi wa matukũ 29. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mũno Angie kwa ngewa ĩsu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, nĩtwavika yu masaa ma kwamba kũthi ũthyũmũonĩ o vanini, na ngũsyokethya na maũvoo angĩ maingĩ. Mevo maũvoo meũkonĩa mũnini wa president, ũla nĩwe president mũnyuve, Mheshimiwa Doctor William Samoei Ruto, ĩtina wake kũvika kyathĩnĩ kya kwĩthwa kĩthitũ kya Johnson Arthur Sakaja kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kwoou maũvoo asu nĩmokĩte, ĩndĩ nĩamba ũthi ũthyũmũonĩ, na nendete ũthyũmũonĩ, nenda kwamba ũsisya maũtũmani menyu, na kwatha kana nĩngwĩtha ndĩkunĩkĩla maũtũmani ala mwendeee na kũtũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Facebook nĩ Mũtongoi TV, na ĩndĩ Twitter @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ Ũsakũani 2022. YouTube Mũtongoi TV, Stock FM Official. Nĩenda ũtũmani waku kwa magavana maitũ, ala mavikie na kwoselela ovisi kwĩ ũmũnthĩ. Mũndũ ũũ nĩwĩtwa Oscar Mwanzia, yasya, "Following up from Chua Massive, asanti." Na ĩndĩ nake Willington Lai Mũnyao yasya, "O vaa Kĩboko Makĩndũ vamwe vamwe." Stacy Katunge asya, "Congratulations Mutula Kilonzo Junior, kipenzi cha Makueni County." Nake Collins Mutua easya, "Congrats Governor kijana." Na ĩndĩ wa mũthya embĩa, "Mutula Kilonzo Junior, Malombe, Wavinya, congratulations." Ũsyĩtwa Daniel Kimatu. Twendee na kũneena, na ĩndĩ maũtũmani menyu nĩngwĩtha o ndimasoma. Twendee na maũvoo ũthyũmũonĩ nĩsyokethetye. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwetee mũndũ mũtaakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Hello, wĩ mũseo? Nĩ mũvea nũndũ wa ũngũnĩa. Anyanya mekaa ũu. Ũndũ nĩlea kwosa simũ ĩno nĩngũkũnĩa. Na ũndũ nĩũlwa nĩngũkũnĩa, ndũmĩe SMS nĩngũtũngĩthya. Athimwa mũno mũnyanyawa. Kũkwata nĩngũkũnĩa ta Skiza tune yaku. Tũma SMS ũandĩkĩte Skiza, na ũyatĩĩsya namba 5600252, na ũitũma kwa 811. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nĩũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Saa 2 sya wĩoo itielye ndatĩka 4, nĩnaũthokya ĩngĩ twendee na maũvoo maitũ ma ũsakũani 2022. Na ĩndĩ ndanamba kũsonga na mbee, ndisoma maũtũmani elĩ oka. Vilingi wa maũvoo ũkĩte nesa, mũndũ Erastus, ngalĩko sya Athi River, Kanaani Butchery, Kaloki Nzangi, na ĩndĩ ve mũndũ ũkwasya, "Congratulations to Mutula Kilonzo Junior. Junior, kumbuka ulitupromise kuwa utamaliza shida ya maji Makindu. Sasa tunangoja kazi utufanyie." Collins Mutua. Maũtũmani maendee na kũka, nĩngwĩthĩwa ndimakunĩkĩla o tũendee. President mũnyuve Doctor William Samoei Ruto nĩwamweta ngavana mweũ wa Ilovi Johnson Arthur Sakaja ta ngavana wa kyama kana miracle. Nthĩnĩ wa ũtũmani wake wa kũmũkathĩa Sakaja ĩtina wa kũavĩthw'a kwoselela ũtongoi wa kaunti ĩsu ya Ilovi, Ruto nĩwasya kana nĩ kw'oko kwa Ngai kũnatumiwe Sakaja ethĩwa ĩlevenĩ. Sakaja nũnekũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ĩvindanĩ ya kambeini ĩtina wa kũwetekana ndena ĩthangũ ya degree. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwamwenda Sakaja athũkũme ene nthĩ na kĩthito. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo, Stephen Mwema, na ngewa. Mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto nĩwamũkathĩa mũno ngavana wa kaunti ya Ilovi, Johnson Sakaja, ũla weethĩwa aĩthw'a kĩthitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nyũmbanĩ nene ya KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala waelesya kana Johnson Sakaja nĩ ngavana mwoloote nĩ Ngai kumana na mwĩsĩlo ala ũnesĩle kavindanĩ kala ũnatetea kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi, ĩla ũnawete kana atote na mathangũ ma kĩsomo kya degree ala mendekaa nĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, na mĩao ya Kenya kwa ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya ũngavana. You know, my brother Johnson, that you are a miracle candidate, that your election to the city governor of Nairobi is indeed a miracle. It was a campaign not based on personal identities, but on the promise of shared ideals and ideas. Since the creation of NMS, Sakaja has been a backbone of helping NMS achieve its target. Mũsumbĩ ũũ mũsakũe Doctor William Ruto nĩwakũlya Ngavana Johnson Sakaja kwambĩĩa kũthũkũma ene nthĩ kwa kwĩanĩsya manifesto yake, aithingĩlĩla kana Sakaja nĩwaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana mbũsĩ syonthe sya Ilovi nĩsyathew'a. You and me have already discussed on making the rivers of Nairobi places of opportunity, enterprise and business, as opposed to what it is today, a place of filth and raw sewage. That access to safe, clean and adequate water and to a decent and affordable shelter is not the preserve of a few, but the right of all. Governor Sakaja, I want to thank you for making sure the interests of people of Nairobi is well served. Ĩngĩ Ruto nĩwaĩkĩĩthisye Sakaja kana nũkũmũkwata mbau na ĩngĩ kũthũkũma ĩmwe na mangavana onthe ala masakũĩtwe vaa nthĩ ya Kenya nĩ kenda kwaĩlya mĩkalĩle ya Kenya. I know about 45 governors will be sworn in today or have been sworn in already. And I want to say to all the governors of the Republic of Kenya, congratulations. And I pledge that the government of Kenya, the national government of Kenya, will work with all the governors of Kenya in making Kenya a great nation. O kavindanĩ kau, William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake ĩkaiaa kaunti syonthe syĩ 47 sya Kenya mbesa sya kũthũkũma ene nthĩ vate kũselewa kwĩanana na mĩao, ayosa ĩvinda yĩĩ kũmakathĩa mũno mangavana ma aka ala masakũiwe ĩtina wa ũnyuvani mũnene. Allow me to pass very special congratulations to the women elected governors of the Republic of Kenya. In this election, the people of Kenya made yet another historic decision. From the three governors that were elected in 2017 that are women, we now have seven women elected as governors in the Republic of Kenya. And I want to say congratulations to the women of the Republic of Kenya and to those who have been elected as governors. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Nĩ mũvea Steve, na ĩndĩ twĩ kwa maku Ilovi. Maũvoo o angĩ nĩ kana ayumbe eũ ma mbunge ya katĩ na ala mananyuviwe ũsakũaninĩ ũla ũnavĩtie kwĩ ũmũnthĩ nĩ meethĩwa maithokywa mbungenĩ ĩsu na kũkonw'a mĩtalatalanĩ mĩna ya mbunge. Ũvathũkanu na mbunge ya 12, mbunge ĩĩ ya 13 yĩthĩwa ĩyĩtĩkĩlya ayumbe kũtwaĩĩsya syĩkalo kwĩsĩla nzĩanĩ ya mĩtandao. Ĩseso yĩĩ ya kũthokya ayumbe eũ nĩ kũendeea mũthenyanĩ wa ũnĩ, o tondũ Benjamin Mwaka ũkũelesya. Mbunge ya katĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩyambĩĩsye ĩseso ya kũmavundĩsya ayumbe ala manasakũiwe ũnyuvaninĩ mũnene wa syumwa ilĩ mbĩtu ũndũ wa kũlika nthĩnĩ wa mĩtalatala ya ũthũkũmi wa mbunge. Ĩseso yĩĩ na yĩla yĩũlika mũthya kwĩ ũnĩ yĩna kĩeleelo kya kũĩkĩĩthya mĩthũkũmĩle ya aheshimiwa ayumbe asakũe nĩmĩsũvĩe nesa mbee wa kwĩthw'a kĩthitũ kwambĩĩsya kũmathũkũma ene nthĩ. Ũndũ nona matũtavya nĩ kana ti lasima ũke katika chamber. No ũhudhurie mbunge wĩ vala wĩ, ona wĩ mũingo, ona wĩ mũsyĩ, ona wĩ va. No ũlike katika online, katika mitandao, na ũkũhudhuria mbunge, na ũnengane mawoni maku katika mbunge. Kwoou kĩu nĩkyo kĩla nona kĩvathũkany'o kĩnene. Syĩndũ ila ingĩ no sawa, no ta ila inatũaa kw'o tene. Amwe ala mavika ĩsesonĩ yĩĩ ũmũnthĩ nĩ vamwe na ayumbe asakũe ma taamu wa mbee, Caleb Mule wa Machakos Town na Mwengi Mutusa wa Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua, onthe ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, Joshua Mwalyo wa Masinga, ũla ũnasakũiwe eyũngamĩe, Fabian Mule wa Kangundo, Erastus Kivasu wa Mbooni na Gideon Mulungi wa Mwingi ya Katĩ. Election ĩnaĩ na vinya mũno, nũndũ nĩwĩsĩ nyie nĩnavalũkile nomination, na weethĩa ndi nthĩnĩ wa kyama. Na yuyu nathi neeyũngamya ta independent candidate. Na kwoou independent candidate ũyĩsa kũelesya andũ nĩwe ũũ kwĩ vinya. Lakini kĩla nĩnoonie, Ngai nũndũ anaĩ vamwe nakwa, nĩnĩnaminie ũvĩta, na kwoou yuyu nĩ kwambĩĩa taamu ĩngĩ na kũendeea kũthũkũma andũ ma Masinga. Mũyumbe Joshua Mwalyo, na ũla o mĩtũkĩ ũnatangasie kũkwata mbau ũteti wa Kenya Kwanza, eweta yĩĩ nĩ ĩvuso ĩseo kũĩva ene nthĩ ma Masinga na ũthũkũmi ũngĩ wa myaka 5 ya maendeeo, aikwatĩanĩa kwa vakuvĩ na silikalĩ ya Mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto ya Kenya Kwanza. Ndwĩsĩ independent nĩ mũndũ flexible, nĩ mũndũ wendaa vanthe vala ũnwenda. Kwoou so far nĩnĩnaendie UDA, nũndũ nĩnĩnoonie silikalĩ nĩ ta yĩ vau. Kĩla kĩũka baadaye ndienda ũmanya nyie. Nyie nĩenda kwasya nyie ndivĩndũkangaa. Na kwa Gideon Mulungi, na ũla ũnasakũiwe na kyama kya Wiper kwa term ũngĩ, ĩmwe ya mĩlati ĩla ũkũsukuma e mwamba na ene ianda angĩ kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya nĩyathela na mĩtũkĩ nĩ waki ũla ũendee wa kĩao kya Enziu, kĩla kyowaie ene nthĩ mbee wa 30 Ndisemba ya mwaka mũvĩtu. O na mbanga ĩtethĩtwe nĩtwambĩĩte kũmanza mbesa, na contractor nĩwakwatĩkanĩte. Na ĩtina wa mbanga wĩa wambĩĩa, na wĩa nĩũendee wa kĩao kya Enziu. Kwoou nĩngũmatũngĩa mũvea nũndũ wa kũkũna kura mbingĩ na kũndũnga mbunge, na ngũmahakikisha kana wĩa nũkũendeea kwa ngea ĩũlũ mũno. Kwa ayumbe ala masakũiwe nthĩnĩ wa mbunge ĩĩ ya 13, nĩ kana ĩseso yĩĩ yĩendee oyu ya mĩthenya ĩlĩ, ũmũnthĩ na ũnĩ, nĩ ya vata vyũ nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo, nĩkwĩthĩwa nĩyo ĩkaĩkĩĩthya nĩmavikĩĩa kũmathũkũma ene nthĩ ala manamasakũie ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũla ũnavĩtie kwa nzĩa mbaĩlu na vate na nzeve o na vanini. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge nĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ mũnene wa Kenya wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin na Mwaka. Nĩ mũvea Ben kwa ngewa ĩsu, na ĩndĩ twĩuma Ilovi tũthi kũya kaunti 001 Mombasa. Mũteti wa kĩvĩla kya ũgavana kauntinĩ ya Mombasa na kyama kya UDA, Hassan Omar Sarai, nĩwathana kũkĩlya mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ ĩsu kwa kũvatha myanya ya mawĩa nthĩnĩ wa silikalĩ yake kwĩ ndongoi ila inaaisye ivĩla kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũla ũnavĩtie ethĩwa akatw'ĩka gavana. Sarai aneena kavinda kala wakomana na amwe ma Akamba na ala mekalaa vau kana ala mekalaa ku kauntinĩ ya Mombasa, na vala mavikĩa na kũmwendekethya kũtw'ĩka gavana wa kelĩ wa kaunti ĩsu, maiweta kana makamũkũnĩa kula nthĩnĩ wa ũnyuvani wa kwambĩlĩlya matukũ 29. Angelina Musee nĩwasyokethya na ĩlivoti. Mũteti wa kĩvĩla kya ũgavana kauntinĩ ya Mombasa na kyama kya UDA, Hassan Omar, nĩwathana kũkĩlya mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ ya Mombasa kwa kumya myanya ya mawĩa nthĩnĩ wa silikalĩ yake ya kaunti kwĩ ndongoi sya mbaĩ isu na ila inaisye ivĩla kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene. Na sisi twajua katika moyo wetu hatuwezi kumaliza serikali ya kaunti ya Mombasa bila ya kuwa na mwakilishi mmoja CEC ambaye ni Mkamba. Lakini hakuna jamii tutapatia zaidi ya one CEC, manake CEC ni 10 tu. Aineena kavindanĩ kala mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ ya Mombasa mamwendekethya na kũtangaasa kũmũkwata mbau, nĩwaweta kana akavikĩĩa kũthũkũma na mbaĩ syonthe kauntinĩ ĩno, anyuvwa ta gavana wa kelĩ kyelelonĩ kya kũete maendeeo na kũthũkũma kĩla mwene nthĩ kwa wĩthĩanu. Manake sisi, azma yetu ni kujenga taifa ya Kenya. Azma yetu ni kujenga Wakenya. Tunataka watoto wetu wapendane. Tunataka tuishi bila ubaguzi. Tunataka kuinclude kila mtu katika serikali. Tunataka kutendea haki sisi na vizazi vinavyokuja. O na ũu wĩ vo, mbaĩ ya Akamba ĩtongoew'e nĩ Luka Mbati, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU Mombasa, nĩmakũlya avikĩe kũkwata mbau mbaĩ ya Mũkamba nthĩnĩ wa silikalĩ yake. Maweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe ĩte silikalĩnĩ kwa kĩlungu kya myaka 25. Leo. Madhumuni yangu anasema kwa sababu kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, ukipita, sisi Wakamba hapa tumekuwa flat, hatuna MCA, hatuna whatever, whatever, we are flat. Tunakutegemea wewe ukipita, na ukipita usiwe Joho, ukipita usiwe Abdulsamad, ukipita ujue wewe ni wewe na Wakamba. Mũkũlyo kaswali kamwe kidogo. Nĩmwĩsĩ kana oyu twĩ na MCA, sio? Twĩ na mbunge, sio? Hakuna county government ya Mombasa ambayo Mkamba ataweza kufaidi, ambayo si Hassan Sarai. Ndongoi ila ingĩ evo, Mike Mbuvi Sonko na Ali Mbogo, nĩmooneka maimũkũnĩa maleve Hassan Omar. Nawaomba, tarehe 29, as the Kamba community, let us wake up early in the morning, twende tukachague Hassan Omar as the second governor of this town. Mimi mkinisaidia na hiyo, na msaidie Sarai, mnasaidia William Ruto, na tutahakikisha Wakamba, kabila zote za Mombasa, Wajaluo, kila mtu tumewaingisha kwa serikali. Huyu babu amemislead watu sana. Si mmesikia jana ati anasema yule anaitwa nani, Cherani? Anaitwa nani? Cherera. Unasikia jana anasema ati Cherera, mamake Zubeda, asimamie uchaguzi wa Mombasa. Na sisi tunajua sisi babake Zubeda ni nani? Ũũ ũka kavindanĩ kala vatialĩte mĩthenya ĩtatũ nĩ kana ũnyuvani wa kaunti ya Mombasa na Kakamega na isio ila ingĩ ũvikĩe kũtwaiwa wa kwambĩlĩlya ũkĩte matukũ 29. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angie, tũthi kwake Boni Mũtĩsya. Ekali ma soko wa Tala, ũla wĩ Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ, kana nĩmawenda ũtongoi mweũ wa kaunti ya Masakũ ungu wa gavana Wavinya Ndeti wĩkĩĩthya kana taa ila syĩ sokonĩ ũsu nĩsyaakana ĩngĩ na kũmaumya kĩvindunĩ kĩla, kana kĩvindunĩ kya ngokomi kĩla kĩthĩĩtwe kĩmekũmbĩla nakyo, kana methĩĩtwe makwĩvũlana nakyo kĩla mũthenya. Ene nthĩ meweta ta methĩĩtwe mayũkĩlya kĩĩo kyoo kwa ũtongoi ũla ũtwĩe vo ungu wa gavana Alfred Mutua, ateo mayaĩsa kwĩthukĩĩw'a. Boni, tũelesye mbeange. Vilingi wa maũvoo ene nthĩ nĩmendekethya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku kwĩsĩla ũtongoi mweũ kwoseleela na kũendeesya maũndũ amwe ala methĩĩtwe makwamĩte sokonĩ wa Tala na kũmavetea thĩna ũũ wa kĩvindu wĩthĩĩtwe ũivĩngĩĩsa maũndũ mevo ma ũtandĩthya, na mũno mũno masaanĩ ma wĩoo yĩla atandĩthya maendeesye na ũtandĩthya kana kũkũany'a syĩndũ na ilovia. Na vaa sokonĩ witũ mũnene wa Tala, nĩtwĩmbĩthĩtw'e mathĩna maingĩ mũno. Twatataisya sokonĩ witũ mũnene wa Tala, nĩw'o soko namba itatũ kũete mbesa nthĩnĩ wa Machakos County. Na ithyĩ twĩthaa na thĩna mwingĩ mũno, ta twĩ atandĩthya na twĩ ana ma bodaboda, nĩtwĩmbĩthaw'a na kĩvindu vaa sokonĩ ũũ witũ mũnene wa Tala. Maendee na ũkatha ũtongoi wa ngavana mweũ mũsakũe Mwandu Wavinya Ndeti, nĩmamũkũlya ndakese ũkomeleela vanini nthĩnĩ wa ũthũkũmi na kũsũngĩa kĩo kĩĩ kya ene nthĩ methĩĩtwe maikũlya mũno silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku ĩla yĩthĩĩtwe nthĩnĩ wa ũtongoi. Mulika Mwizi nĩsyavoie avuta myaka 3 twamina ũsakũa ngavana Mũtũa. Na nũndũ ngavana Mũtũa nũnaminie ĩvinda yake, atũtia vala kĩngelete kyatiiwe ĩ kĩw'ũ, tũina thĩna nake. Mũtũa enda ũkathyũmũe na mũuo. Lakini Wavinya, ĩtũnaũkũnĩie kula, weethĩa wosa kĩvĩla kĩĩ ta simũ, ũndũ simũ yosawa yĩ ngusunĩ, yamina kũĩa. Wavinya, twĩ na wĩkwatyo mũnene vyũ naku. Ĩngĩ nĩmaweta maũndũ ma ũtandĩthya ta methĩĩtwe maimeleela mũno masaanĩ ma wĩoo yĩla maendee na ũtandĩthya kĩvindunĩ, na ĩngĩ kũvikĩa na kwasya athooi kana kwĩthĩwa athooi mateũlika kũla kwĩ na kĩvindu, namo maũndũ moo ma kĩũkwati kũendeea na ũtheea kumana na thĩna ũũ mekũmbĩlĩte isionĩ imwe sya mũsyĩ wa Tala. Vai iakanaa syakanaa nusu nusu. Ta Mulika Mwizi ũla wĩ vaa kwitũ stage Tala, wakanaa ngilovu ĩmwe. Nĩtũthũkũmaa mpaka masaa ma ũtukũ. Tũi mũisyonĩ wa kũvithũkĩwa nĩ ing'endilĩ, kũũmĩw'a, syĩndũ sitũ kũvenwa. Nĩmaweta kethĩwa makavikĩa na ũkwata kyeni masaanĩ ma wĩoo, ĩngĩ makethĩwa masũvĩanwa na mĩisyo ĩla ĩtonya ũmekũmbĩla ta maũndũ ma ũng'endilĩ, na matandĩthya ta ala makũnaa viasala sya tũmota kũkwata akua aingĩ masaanĩ ma wĩoo na kũthũkũma mate na nzika yĩla mekalĩte vandũ ve kyeni. Tũi na nzika naku Wavinya. Tafadhali twĩũkũlya kwa tei na ndaĩa moko me kĩthũi. Wona wamina kũavĩthw'a oou, kya mbee thandĩka sokonĩ ũũ witũ mũnene wa Tala. Ũtũseũvĩsye soko wa Tala, mbarabala ii syonthe wĩthĩe syamina ũseũvw'a, na Mulika Mwizi ii yĩthĩe syakana. Wĩthĩe ithyĩ ta twĩ mĩnaa ya bodaboda, tũkonaa customer sitũ vaasa, kenda wĩthĩe twamina ũthũkũma nesa. Naku Wavinya wona watũthũkũma nesa, nũndũ ithyĩ tũi nzika, tĩkaũtũnga kĩvĩlanĩ. Lakini wona waema ũtũthũkũma, ithyĩ tũyĩsĩ twĩasya ata. Lakini nũndũ twĩ na matumaini naku Wavinya nũũtũthũkũma, tafadhali, ũkatũsyaĩsye soko wa mwitũ mũnene wa. Tũsyaĩw'e sitima syonthe syakane, nĩ kana wĩthĩe ona tũikua customer twamanya twĩ kuo, naye customer wamanya ũsesei wake wĩ vo, nũndũ wamanya mũndũ ũla amũkua nũũ na amũkuĩa va. Lakini twekala kĩvindunĩ, twĩkala maisha mathũku na maisha ma ũsangĩlĩli membwa mambĩĩa kũkĩla sokonĩ witũ wa Tala. Mũtongoi TV kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni. Ekali ma ũtũi wa Andege, ũla wĩ Gatundu ya ĩtheo kaũntĩnĩ ya Kiambu, nĩmenda maovisaa ma ũsesei mathĩnĩkĩe ũvungũlu wa mũuo ũla wĩkũmbĩlĩte kĩsio kĩu kwa ĩlungu ya mbee wa mwei ũmwe yu. Ene nthĩ aa meweta kana ũng'ei na ũaani ta wongelekete mũno, vala mwaitũ ũmwe wa ũkũũ wa myaka 58 kwa ĩsyĩtwa Lucy Kariuki ũkwetwa ta ũnavikie na kũawa kwĩ wa kwambĩlĩlya wa kyumwa kĩĩ. Ĩngĩ meweta kana mang'endilĩ aa ala mekwĩsikwa ta atoo ma kana ta maumĩte kĩsionĩ o kĩu mevenana nginya lĩu ũkuĩte ũkaye. Aliuawa usiku kwa primary na iko tu karibu na secondary. Kukakaa kidogo, kuna mama tumeamkia masaa ya saa 7 hivi, tumeamkia tumepata hata yeye ameuawa ama amekufa na njia ambayo hata mpaka wa saa hii hatujui vizuri. Wanatembea usiku, wanachinja mambuzi. Tunaamkia asubuhi, mbuzi zimechinjwa na kila kitu imeenda. Kutoka hapa kuna kikundi ni kama inajiunga juu wanajua kila boma hapa. Wanajiunga, kama mtu anatoka kwa duka, unapata amebeba unga kwa mkono, unga imeenda. Tumechagua viongozi waangalie mambo ya security hapa Handege. Kuna wale wenye hiyo kikosi ya security, OCS, OCPD, our chief, our sub chief, waamuke kwa kazi. Tuone, at least tuone mwananchi analala kwa salama na kuna usalama hapa Handege kama siku za zamani, juu hii mji ilikuwa ya salama sana. Hata ukitembea usiku hakuna shida, lakini saa hii ni kama tuko tu karibu Tuhame hii kijiji wote. Huku hatuna security ya kutosha. Tuko na mashida mingi, na sio ya watu wanatoka na huko, ni watoto wao wale tuko nao katika hii kijiji yetu. Wameanza kuwaua watu, wameua watchman, wakaua kijana, saa hii wameua mama. Ile kitu nataka tu kusihi kwa serikali, sana sana kwa sub chief wetu na chief wetu, hawatilii maana kukifanyika kitendo kama hiki, tukuwe tunaletewa barasa ili tutoe majina ya wahalifu wale wako huku. Vau nĩvo ngũvika mũthya wa Ũsakũani 2022, na ĩndĩ twĩkwatĩa mũuo nũũsyokea ngalĩkonĩ isu. Na nũndũ wa masaa, nĩsoma ũtũmani ũmwe w'oka. Ve mũndũ ũkwasya, Julius Malombe, ujue venye ulituambia ukituomba kura, mutha wa Somali wanatumaliza, so uangalie sana. Ũsu etwa MJKL Ash. Nĩkwatĩ ũsu nĩwakuma ngalĩko sya Kĩtui kya ĩtheo. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ĩsu, ũvungũlo wa mũuo nũnonie twĩkwetĩa maũvoo kana ti mũseo mũuo ngalĩkonĩ ĩsu ti mũseo. Kũu ngavana twĩkwatĩ nũkwĩtha aithĩnĩkĩa katĩ wa maũndũ angĩ. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, saa 3:30 nĩvo tũkwĩtha twĩkomana ĩngĩ ngũnengelelye maũvoo mbeange. Sharon Ndinda andetheesya kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa.